31-чу мартехь Ӏуьйранна же вахийтина ас кӀант, рагӀ тӀе а кхаьчна. Вахийтина, тхан и же вахана бохуш Ӏаш долу тхо, юханехьа гӀеххьа 3-4 сахьт далале орца даьлла. ХӀун хилла аьлча, байина боху, хӀокху сан улле хиъна Ӏачу Заманин кӀант тӀехь шен сере даха вахана волу керт ян. Юха дӀа орца даьлла. Къиза байина оьрсаша уьш. ТӀаккха ас хӀун ала деза, кӀант вийна-кх сан. МостагӀаша, хьакхарша. Дала кхел йойла царна, везан Дела. Къиза вийна-кх, цара хӀун де боху хаьа тхуна. Арадовла, чудовла дитац, кхатӀ довла дитац, аравала витац, я бежана лалла ваха витац. Оха хӀун дан деза суна хаац. Нагахь санна тхан вон ара волуш дагаваьлла, тхуна вон арадовла алийша, кхин хӀумма а дац. Сан кхин тӀетухур дийца хӀума дац иштта. КӀант вийна-кх сан, тхойшинна цхьаьний шиъ. Амма вочу хӀуманна араваьккхина ма вац, тхайн боцчу аьттонна цхьацца арабаьхна бераш бара. Школехь доьшуш бара. Сан а кхин дийца хӀума дац уьш. Байина-кх тхан цара къиза. Нехан хӀума лачкъийна, нехан хӀуманна тӀе гӀоьртина, цхьанне зуламан арабевлла бераш бацара уьш. Цара къиза байар хилла-кх царна.